Baabu 69 ka Riyaadu Saalihiina, istihbaabu ko fii yiɗegol, al azlatu, ko ɗum woni sortagol pottito, inda fasaadi naas, e nokku boneeji yimɓe ɓen, wa zaman, e jamanuuji rondiiɗi boneeji ɗin, sortagol iwa hakkunde maɓɓe, awil khawf, maa ɗum hulgol, min fitinatin, immorde problème, fi diini, ka nder diina, aw wuqu'in, maa ɗum yanugol, fi haramin, e ko harmi, wa shubuhatin, e yanugol e jiɓa, e wa nahwiha, e ko nanditata e ɗum. Qala Allahu ta'ala, fa firru, koni dogee yahon, ila Allahi, ka Allah, inni lakum minhu nadhirun mubin. Wa an Sa'id ibn Abi Waqqas, ɗen anndi ko kaaw Nelaaɗo ni, radiyallahu anhu, qala, o maaki, sami'tu, mi nani Rasulallah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, hiɓe maaka, inna Allaha, no Allah, yuhibbul abda, himo yiɗi jiyaaɗo, attaqiya, huloowo Allah, alkhafiya, suuɗitotooɗo e waɗugol, e ko ɗum woni alkhafiya, jippitiiɗo, jippintiniiɗo hoore mum, alghaniya, yondiniiɗo. Rawahu Muslim. Wal muraadu, ko faanda alghaniya, yondiniiɗo, ay ghaniyu nafsi, ko yondinagol wonki, ko ngal wonki, wonaa jogagol jawle buy. Kama sabaqa, no feƴƴirnoo non, fil hadisi sahih, e hadisi selluɗo feƴƴunooɗo. Wa an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu qala, wi, qala rajulun, gorko goo wi'uno, ayyun nas afdal, ya Rasulallah, Nelaaɗo, yimɓe ɓen fof ko mo ɓuri moƴƴude? Qala, Nelaaɗo maaki, mu'minun, ko gomɗinɗo, mujahidun, tinnorɗo, haɓiroowo, bi nafsihi, wonki makko kin, wa malihi, e jawdi makko ndin, fi sabilillahi, fii Allah. Qala, o wi'i kadi, summa man, refti ko mbo hikkoto? Qala, ɓe maaki, summa rajulun, refti gorko, mu'tazilun, pottitiiɗo, fi shi'bin, yehi e nder joolol, mina shi'abi, immorde e jooli ɗin, ya'budu rabbahu, tawa mo suuɗito, mo rewa Joomi makko, ko on hikki. Wa fi riwayatin, ari fillahi, yattaqillaha, on hulɗo Allah, wa yada'a annasa, o terti yimɓe ɓen, min sharrihi, immorde e boneeji makko ɗin, bi maana o huli Allah, o eti, o itti boneeji makko ɗin yimɓe ɓen, aalegoy, o reeni hara o waɗaali, o bonaaki e goɗɗo legoy. Muttafaqun alayh. Wa anhu, ƴettaama e makko, qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, yushiku, ɓattike, an yakuna, nde laatoto, khayra malil muslim, hara ko ɓuri moƴƴude kon e jawdi julɗo on, ghanamun, ko dammi, yattabi'u biha, ɗi o jokkirta sabu muɗum, sha'fal jibali, jooli jooli pelle ɗen, wa mawaqi al qatar, e nokkeeli ka ndiyan ɗan heɓotoo, bi maana e nokkeeli canɗi ɗin. E yafirru bi dinihi, tawa o yaada e ɗiɗo ton, o dogina diina makko kan, o rewoya Allah ton, minal fitani, immorde e fitinaaji ko yimɓe ɓe wondi ko e mum. Rawal Bukhari. Wa sha'fal jibal, bi maana ko wiyetee kon jooli jooli pelle ɗen, a'laha, ka ɓuri toowde e pelle ɗen, ƴuugeeje pelle ɗen, legoy awa legoy wonaa jooli jaka, ko ƴuugeeje pelle ɗen. Nelaaɗo maaki wo neeɓataa haray wonay ko ɓuri moƴƴude e jawdi julɗo ko dammi, parce que o ƴettay ɗi o yaada e majji ka buruure, o wona ton hara o alaa lorrude goɗɗo, goɗɗo alaa mo lorrude. Ko ɗum addi si ɓe maaki no asi haray ko dammi woni ɓuri moƴƴude e jawle ɗen. Ko ɓaa sabu ɗii ɗoo ittay mo ka hoɗo yaha o weddoo ton. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, ɓe maaki, ma ba'atha Allahu nabiyyan, Allah imminaali annabaajo hay e gooto, illa ra'al ghanama, so wonaa o aynay dammi taw. Fa qala ashabuhu, sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen maaki, wa anta, ene, hay an Nelaaɗo? Qala, Nelaaɗo jaabi, na'am, hihi kan. Kuntu, mi laatike, ar'aha, miɗo aynaynoo dammi, ala qararita li ahli Makkata, e dow ko ɗum woni njoddi fii yimɓe Makka ɓen. Ala qararita, mi fellitaali dey si tawii ko njoddi maa si hinaa. Miɗo aynaynoo dammi ɗin ala qararita. No wona ala qararita hara ko ismu makanin. Wano wi'ugol ka hoore dunkiire, maa ka hoore fello, maa ka hoore doŋol. No wona ɗum. No wona kadi ala qararita hara ko e dow njoddi haldaandi. Miɗo aynanaynoo li ahli Makkata, yimɓe Makka ɓen. Wallahu a'lam, ko Allah anndi. Rawahul Bukhari. Wa anhu, ƴettaama e makko, an Rasulillahi, ko ƴetta e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu, no Nelaaɗo, qaala, ɓe maaki, min khayri ma'ashi nnas, no jeyaa e ko ɓuri moƴƴude e nguure yimɓe ɓen, rajulun, gorko, mumsikun, jogitiiɗo, anaana farasi, ɓoggol puccu makko ngun, fi sabilillahi, o yehi fii ɓantugol laawol diina Allah, yatiiru, tawa himo doga, himo wiira, ala, yatiiru, tawa himo tippi, ala matnihi, e hoore tippirɗe puccu ngun. Kullama sami'a, tuma kala o nani, hay'atan, e mirin goɗɗum, ɗenƴere goɗɗum, aw faza'atan, maa ɗum ɗenƴere ko gootum, hay'atan e faza'atan fof ko ɗenƴere e kulol. Tuma kala o nani événement on, tuma kala o nani hito goɗɗum, taara o ɓeyda wiirude kadi, alayhi e hoore mabba, yabtaghi ta himo ɗaɓɓa alqatla wareede fi sabilillahi awil mawta ma maayangol hoore mum. Mazannahu, ko ɗum woni sikke makko ɗen. Awil mawta maara ko mayde nde mazannahu woni sikke makko ɗen. Aw rajulun ma ɗum gorko fi ghunaymatin wonɗo hakkunde dammoy mum fi ra'si shaf'atin ka hoore pelle dow, tawa himo ayna ɗum ton, min haadi sha'afi immorde e ɗee ɗoo pelle. Aw batani waadin ma e nder reedu aynde min haadil awdiyati immorde e ɗii ɗoo jooli. Yuqimi salaa tawa non ka won ton, na hilnagol tun na'i ɗin e dammi ɗin ton tun e soppugol rema reena. Yuqimu salata tawa himo ñiiɓinde julde nden ton, wa yu'ti zakata mo ittude zakka, wa ya'budu rabbahu mo rewde Joomi makko moƴƴa, hatta ya'tiyahul yaqin, haa mayde nden tawa mo. Laysa minan nas, alaa e yimɓe ɓen illa fi khayrin, so wonaa e nder ko moƴƴi. Laysa, hara o joganaaki, hara alanaama minan nas immorde ɓe illa fi khayrin, so wonaa ko moƴƴi. Ko ɗoo ɓuri moƴƴude, rawahu Muslim. Yatiru mo no wiira a yusri haray mo hittina. Wa matnahu ko wi'etee e matnahu ay zaharu ko hoore puccu, ɓaawo puccu ngun ka joɗetee waɗɗee ton. Wal hay'atu ko wi'etee kon hay'a sawtu lil harb ko hito fii gere. Haa tuma kala o nani ɗum o kontina. Wal faza'atu ɗen ƴere nahawu ɗum kadi ko ko nannditata e mum. Wa mazannu shay'i e ko ɗum woni e sikkugol huunde al mawdi'u ko nokkuure allati nden. Yazunnu nde o sikki wujudahu woodegol muuɗum fiiha e nder mayre. Wal ghunaymatu dammoy, bi dammil ghayni, sabu ko ghaynu on waɗa kon tural, tasghirul ghanami ko fanɗingol dammi, bi maana wi'a dammoy. Wallahu a'la wa a'lam. Ɓay non Abdullahi Kala ka woni ɗo kañum mara hay dammel gootel, o anndi enen dammoy alaa e junngo meɗen.